Sakantina salam, ia gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoenga. Da·alni video-de ian YouTube-ni update-ni gimin na·songna anga video-ko tarienga. Je update-kon ian monetization-ni related ong·gen. Uni gimin video-ko na·song sakantiba niangbo, jerang na·song YouTube-o namenba kamko ka·na gita sike dongengachim. Jedakode name rongtale update-rangni gimin ma·sie ra·na gita man·genchim. Uni gimin YouTuber-rangni gimin mongsongbate tarienga, na·a gital ong·genchim ong·ba, gitcham ong·genchim ong·ba, ia video-ko na·song niangbo, jedakode namgipa update-ko na·song ma·sie ra·na gita man·gen. Da·o na·songna anga aganatgen. Ia update-ko nigenchim ong·ode ian short-ni related ong·enga. Chong·motin skangde an·ching short upload ka·genchim ong·ode ia somoina kingkingin, nigimna 60 second, chong·motin minute 1-na kingking ba minute 1-na komigenchimoba uakode short inenba chanachimo. Short-o uakode chanachim, indiba 15 October-ni ja·manode, uni gimin 15 October-ni ja·manode, an·ching minute 3-ona kingkingin tang·doatjok, minute 3-ona tarigenchimoba, nang·ni video-ko short inenba changen. Badiako changen, jean vertical mode-o tarigenchimo, vertical line-o jean tarigenchim, vertical means nigi sida ka·enba mobile-ko mo, sida ka·enba ka·genchim, ukode vertical inenba agana. Uako minute 3-ona ba minute 2 ba minute 2 bate tarigenchimoba, uakode short-on chanaigen ne. Uni gimin da·ode minute 3-ona kingking tang·doatjok short-ko, uni gimin indiba horizontal-o tarigenchimode, nigi pingchinge tarigenchimode, mobile-ko mo nigi pingchinge tarigenchimode, da·o na·song je video-ko niengachim, ian horizontal inenba agana, ia horizontal-o na·song video-ko tarigenchimode, minute 1-na batgenchim ong·oba short chanjawa. Ma·siengaba mo, uni gimin clear ka·enba ra·bo. Indiba na·a vertical mode-o tarigenchimosa, vertical line-o tarigenchimosa, minute 3-o ong·genchim ong·ba short ong·gen. Indiba horizontal-o tarigenchimode, ukode minute 3 ong·genchim ong·ba short-o chanjawane. Da·ode monetization-ni gimin sabarangde jajanaba donga, monetization ka·anio. Chanchipe na·a vertical mode-o tarigen, short-o minute 3-na komi ba minute 3. Ua short-o changipakode uan watch time chanjawane. Watch time chanjawa jerang monetization-na na·song apply ka·engachim. Indiba uan short-o views-kosa changen, maina views-kode na·song 90 days-o million 10 views nanggen monetization apply ka·one. Uakosan chanaigen. Anga ka·donga na·song sakantin da·ode ma·sigenok. Ian 15 October-ni ja·manosa ong·gen ne. Uni gimin da·al 8 tarik ong·a. Uni gimin da·alnirangkode chankujawa. Uan short-de short-on chanaigen. Jedake an·ching 60 second-ko short chana, uaniken chanaigen. Indiba aro je 15 October-na skang upload ka·giparang, mo, skang upload ka·giparangkode, uarangkode, uan short-de short-on ong·aigen. Uni gimin uan minute 3 ba minute 2 vertical mode-o tarigenchimoba uade short ong·jawa. Ma·siengba mo, indiba 15 October-ni ja·manosa gimikan update ong·gen. Uanoni na·song upload ka·genchim ong·osa short-o changen, minute 3 ong·genchim ong·ode ba una komigenchimode minute 2 ong·genchim ong·ba minute 1 ong·genchim ong·ba uarangkode short-o changen. Anga ka·donga da·ode na·song sakantin clear ong·genok. Demna copyright-ni gimin aganengon music-rangko na·song jakkalgenchimode, gipinrangniko music-rangko jakkalgenchimode, jekon na·song minute 3 short-na jakkalgenchimode, uarangode copyright claim, uarangode copyright man·gen mo. Indi ong·engon nang·ni channel-nade mamungba ong·jawa. Indiba video-kon direct block ka·daigen mo. Video-ko block ka·atgen. Ong·jagenchimode video-ko nina gita man·jawa, indakgipa system-o tarigen. Uni gimin uan na·song YouTube-ni library free music-rangko jakkalna gita man·gen. Uchinade aro YouTube-o on·gipa music-rangko jakkalna gita man·gen. Indiba na·song gipiniko direct na·song music-rang on·enba on·genchim ong·ode, directly copyright claim-rang on·aigen ba copyright takedown-rang ka·daigen nang·ni video-ko. Uni gimin ma·sienga angni aganako, uni gimin uan ian update ong·aha, 15 October-ni ja·manode update ong·genok, na·song minute 3-ona kingkingin vertical mode-o na·song tarigenchimode, na·songni short ong·gen. Uni gimin anga ka·donga na·song sakantin ma·sigenok, maiko ma·sijagenchim ong·ode comment section donga, comment section-o comments ka·na gita man·gen.